Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aññí onorár uggúa bái aijja, añárár uggúa báiye Saudi Arobottún zibá háji uggúa moiye becá-becí híngilla kissú Ruáingga koumor becadí ar híngilla ziín néki híngilla, añárár uggúa báiye 500 asé mani tháñi ar 500 mocóri diyé, edinna hodún notun manúic aiccé dé héçe, héngilla becadí ar ziín néki añárár uggúa báiye Áijja farar Mondhór ziyán néki Zammoinna fara asé, e bái íba Zammoinna farar bái íbaye zasé, héngilla becadí ar héngilla 32,000 uggúa thiañr, héngilla 500 mocóri, 50án zasé maiyafuaindór tháñi. Añár fisóttun aññí onoráre daháiyum, aññí zasé ítararé fottí zonor háte háte héngilla ítararé héngilla modot goijjí, héngilla aijja óiye dé zasé 10 tarík, héngilla 8 mac 2025, becadí ar héngilla añára kissú modot goijjí. Toi becá-becí cúkuriya hás gorí báiwar táke dé Saudi Arobor modé háji, héngilla gorib manúic ókkol biyá cádi di nofarér. Ar yar baade mosolla nái, mocóri nái, hombol nái. Ar héngilla mosóidor modé Kuran Córif lagók, ar ziín ziín lagér iínoré yó íbar torfóttun becá-becí modot goré. Kintu íba honíkkar bairor thiañ loiyóre goré dé noó, kintu íba rotór fucá loiyóre hás gorí Ruáingga bái boináin zedún néki añára mozolumor, zedún néki añárár bái íbar wasita loiyóre zedún maincóre néki añárattú sódka gorá goijjí, añárár hóboróre soóde, añárár hóboróre fúnode, ítara beggúnoré añárár bái zibá néki héngilla uggúa Allar bonda Saudi Arobot táke dé bái íballa buliyóre, héngilla híbar femilílla eddúa híbar egana guccílla buliyóre, becá-becí héngilla ekkán Allaye tallaye íbaré muúmikká héngilla gorib gondhar uzur diyan lákibólla buliyóre becá-becí héngilla modot goijjé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Toi aijja añár fisóttun daháiyum aññí onoráre hámic kom íbaye ki aññí fottí zonor háte háte ekkán ekkán tháñi ar ekkán uggúa uggúa mocóri 50 zon maincóre becá-becí aró kissú manúic aññí di nofarí, kiyólla aññí kulai nofarí dé yíanolla buliyóre becá-becí aññí zeddúr di faijjí, añáre honó íbaye honó aziya, añáre honó íbaye bec thiañ diyé dé noó, kintu íba rotór fucá loiyóre gorib gondhar maincór sugór faníre boddaic gorí nofaríyoré aññí cúaric cóiyorór zasé, aññí yó kintu héngilla duniyar ítararé héngilla kini aníyoré di faijjí, macálla, aññí yó becá-becí kúci laiggé. Te añárár bái zibá néki háji Saudi Arobot táke, íbaye hédinna yé héngilla uggúa burá manúic dabai gorí nofaré dé, éçe yó ar maiyafuain hodún biyá cádi dibollá buliyóre ekkán aññí íbaré bíçibi dilam, éçe yó uggúa maiyafuairé héngilla burá manúic íbaré 16,000 uggúa thiañ modot goijjé. Ar kiyólla hoilé íbaye nizor fucáye héngilla gorib gondharé saái zadde yiánolla buli. Aijja aññí hodún mosolla dó ar giya mocóri dó ar héngilla tháñi di dé héçe tinnúa maiyafua becá-becí bái íballa buliyóre hainné dé añáttun becá-becí fet thuijjé. Toi becá-becí cúkuriya, aijja añárár bái íbaye héngilla becá-becí modot gorí faijjé dé aññí onoráre bíçibi gán onorá añár fisóttun dekí faribá, ítarar zubanottún aññí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aññí onorár uggúa bái Kuki Mong, aijja añárár zasé uggúa báiye Saudi Arobottún háji, íbaye héngilla 500 mocóri 50án tháñi modot goijjé. Ziín néki Ruáingga notun Bormáttu aijja hailla aiccé dé héngilla manúic ókkolóre, héngilla añárár uggúa háji uggúa moiyet asé héngilla thiañ fucá donor zoriya, ar íbaye héngilla 32,000 uggúa thiañ diyé dé héçe bútore héngilla 500 mocóri 50án tháñi. Toi zasé becá-becí cúkuriya, añára aziya manúic beggúnoré zasé héngilla añára modot goijjí, ar héngilla hítararé áte áte, ar tháñi dó, ar héngilla mocóri, ar héngilla hítarar háte áte gosái diyé dé yiánolla buliyóre tuáñra beggúnottú kúci laiggé né? Toi macálla, aññí mamu becá-becí hítararé dito aiccí, macálla, kiyólla hoilé íbaye hámic kom añáre biccác goré, aññí tuáñraré héngilla tháñi ar héngilla mocóri muúmikká tuáñrattún ziínor proyozon lager, héngilla Zíngilla añárar diccí fatilaiyó tuáñráre bebosta goríbolla aññí ham ókkol gorí aiyír. Añárar moi ibáre hoiyúm aññí, íbaye honókkar nofíraibóu, tuáñráttu ki ki laibóu de ar tuáñráttu hána finalla ki ki zururi laibóu de, yían ekkána gorí tuáñra añáre hoó, aññí bái ibáre, añárar moi ibáre hoói faribán. Tuáñráttu zí mojbur hotá asé, híin añáre hoón, aññí híin de asé bídiyor sáte mani aññí hoói faribán. Ói de asé tuáñráttu ar honó proyek ki ki lage de, añárar ekkána gorí hoón. Mane diccí fatila, diccí fatila saçári. Toi tuáñráttu inot zururi lage de no beggúnottú. Toi tuáñra ekká dua goríba, accá, incállah, mamu ítarattú bóle aró mosolla yó lage, uggúa mosolla lage, addu lage bóle. Toi beca beci cúkuriya, añára aijja aái di faijjí de, aijja óilde 10 tarík, 8 mac, 2025. Aijja añárar ei kissú manúic, edún manúic iín tiya goráiyoré, engilla jiníc fottor di faijjí de yían Allah bóliyoré, añárar torfóttun beca beci welcome. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aññí onorár uggúa bái, aijja beca beci kúcir. Añárar uggúa Saudi Arobottún háji uggúa de asé, añárar uggúa bái, Zammoinnar Mondur. Toi aijja farar ziyán niki fara asé, yíanor uggúa báiye beca beci modot goré onoráre, gorib gondáre, mosolla óite, mocóri óite, hombol óite, hána óite, beca beci engilla maiyafuain biya di no faillé, ar engilla beca beci engilla mosjid modarasa yó beca beci modot sogora goré. Onorálla bóliyoré añáre ziyán bídibi diyó, onorá faiyó de no né? Faiyó, faiyó, faiyó. Toi, tái de félo, tái do. Tái do. Há, do. Há, tái lo. Tái do mocóri, onorálla uggúa Saudi Arobottú, añárar uggúa báiye, añár uggúa moiye, beca beci modot goijjé de tuáñrállai. Toi ziín niki híngila thiañ fucá, toi de asé 50 mocóri, 50 de asé tái modot goijjé. Toi de asé tuáñra beggúne faiyó né? Beggúne faiyó, dhoóñr gorí mato, faiyó né nofaiyó? Tuáñra faiyó né? Tuáñra ki ki faiyó? Añáre ekkána gorí hoón sai. Mocóri, tái, bái, añára aijja 20, 50 zon maincóre beca beci ki, añára iín ki di faijjí de? Mocóri, tái, toi onorá beggúne faiyó né? Onorá ekká beggúne tulí dóro, cúndor gorí tái ekkán bori zuwa. Beggúne dóro sai. Hás gorí mamu aññí beca beci dita aiccí, tará beggúnoré, tará beggúne fa fán gorí goijjí beggún. Tuáñra beggún notun aiccó de no ni? Eçé honó furan asé né? Toi zibáye di íba óilde Saudi Arob mazé háji íba beca beci modot goré. Hombol, mocóri, mosolla, Kuran, mosóit, fanir faik, maiyafuain biya diya foillé, toi de asé íbaye añáre biccác goríyoré de de yíanollá aññí tuáñrár hañsé, aññí tuáñrár bídibi diyó, aññí íbare diyír ar íbaye tuáñrár yá ki ki diyé? Mocóri, tái. Dui zat faiyó né? Beggúne faiyó né? Honó aññí eçé honó, aññí honó tuáñráttu ekkán kessú loiyí de asé né? Loiyí de asé né? Ji mamu, tará beggúnoré aññí de asé, incáallah beggúnoré di faijjí. Ekká tái, tui ekkári dahá dama, añárar moi íbattú ekká mane saité cúndor lage fán, ekká dahó na. Meherbani óibo, bála óibo. Só mamu, beca beci cúkuriya. Toi beci manúic de tállai, eçé manúic ekká kuñra háitor, beci zamila de yíanollá bóliyoré. Toi ekká dua goríba beggúne, buijjó né? Toi incáallah dua goijjó. Tuáñráttu mocóri de, tái faiyóre keén laiggé de ekkána gorí hoó na. Beca beci kúci. Ar íbar fuain, íbar maa bafollá, íbar egana gucílla, íbar hamanir modde borhot dóre fán. Tuáñrálla e jiníc cín de asé, añárar uggúa moi Saudi Arobottún engilla thiañ diyé, toi ar de asé mane aññí ze ziínolla bóliyoré añáre thiañ diyé, híin aññí kiniyoré tuáñra fottí zonor áte áte di faijjí né? Faijjí né? Náki no fari? Eçé honó añár egana asé né? Aññí honó onoráre honó de cópon ot tuáñra Bormáttu aiccó hoiyóre añáre hani hani diyó, aññí tuáñráre ódde dito aiccí, faiyó de no ni? Aññí honó eçé honó añár uggúa maa nái, bóin nái, hála nái, egana añár kessú nái. Aññí tuáñráre no dó siní, tuáñra hoiyóre añárar uggúa moóre cúwaric hoi faijjí de aññí. Te Allaye añáre íbar ódde tuáñra dua kobul goijjó de, tálla tuáñra iín faiyó de jiníc cín. Toi zettára diyé, mane ziín diyé, íbaye eçé bóli noó, bicí maiyafuaindóre biyá de, bicí bicí thiañ de. Toi íbaye gattú de de, íbar gattú sokka gorí de, te bái Allah, aijja añáráttu beggúnottu dua gorá no foribó. Tói beca beci dua goríba incáallah, macáallah, muúmikká zeén añára aró di faribán. Yá yó, aijja yó Bormáttu manúic ek hotá tin but aigiyé dua. Tói beca beci eddók mari félai hoódde aijja yá. Te étolla tuáñráre Allaye tuáñra jannat bocíb goijjé, tuáñrattú kúci laiggé né? Tói ziba Saudi Arobot táke de haji buijjó né? Tói beca beci cúkuriya. Salam.